Bientôt 29. Grande semaine. Lune, témoin de tant de gloire, as-tu marqué dans ta mémoire jamais une plus sainte nuit? Sur âme plus silencieuse, sur cité plus majestueuse, jamais ton regard a-t-il lui? Non, jamais. Seconde Noël. Paris n'eut angoisse plus belle. Paris n'eut citoyen plus beau. Tous agissant comme des ombres, muets dans de sanglants décombres, sanglants, fossoyants des tombeaux. Pas une lueur, pas un cierge, plus sombre qu'une forêt vierge. Paris d'un affreux chaos, où, lorsqu'un de tes rayons glisse, il éclaire un mur, une lisse, rouge du sang de ses héros. Où caresse un cadavre hâve, au crâne entrouvert, à l'œil cave, broyé sous un flot de pavés, nu, les dépouilles des infâmes sont promenées en oriflamme, ô des sabres abreuvés. Puis, parfois, ce profond silence, heurté, rompu par une lance, des haches, des poignards croisés, par le cri de la sentinelle ou par la fuite d'un rebelle, à travers les casques brisés. Puis, parfois, de l'artillerie, la foudre, la mousqueterie, les longs bras de fantassins, cris de mort, blasphème, alarme, pleurs, râlement, appel aux armes, se découpant sur le tocsin. Partout, père conscrit et vieux dans la montagne, enfant né sous le joug, aussi compagne, or et haillons, unis pour un commun effort. La fatigue, l'espoir semant des barricades. Voyez, sur ces balcons, marcher des estocades, car chaque maison est un fort, chaque meuble, une arme guerrière, chaque porte, une meurtrière, et chaque toit, un arsenal. Paris, pour la race qui prie et poignarde dans sa furie, n'est plus qu'un cratère infernal. Voyez-vous cet enfant que mal d'amour tourmente? Elle tresse un ruban pour lui, joyeuse amante, comptant sur son retour l'écoute des pas, puis se tapait de main n'être pas disparu, ignore encore longtemps qu'au détour de la rue, ton amant râle le trépas. Quelle est cette masse noirâtre, où toute rumeur vient s'abattre, manoir sans feu et sans valet, sans plaisir aux couches désertes, sans garde jetant des alertes, de nos tyrans c'est le palais. Ce roi vit débauché qu'une madone incline, a déserté nos murs pour Saint-Cloud le colline, complice de sa joie, et là, Néron caduc, et là, sur la terrasse, à portée solitaire, pour contempler des siens le boucherie entière qu'il vient d'ordonner à son duc.
l'aboutissement de ton œuvre hardie. Savoure bien cet incendie. Va, rien ne manque à ton festin. Entends les clameurs de la mer appelant d'une voix amère ses fils moissonnés par le Rhin. Enfin pâlit la nuit, et l'aube va renaître. Aquaritus, Varlet, Page, votre vieux maître veut prolonger encore sa volupté de sang. Vos trompes et vos chiens, vos destriers de chasse, allons, que dans son poing son lourd couteau s'enchasse, et s'abreuve dans quelques flancs. Le peuple, après telle journée, ignore encore sa destinée et le sort qui l'attend demain. Qui des deux sera le rebelle, et si la liberté fidèle viendra s'abattre en son chemin. Là, comme un patient que ronge la souffrance, dans sa brûlante fièvre il évoque la France, Lafayette, un Brutus. Puis il compte ses bras, ses bourreaux, puis encore, il retombe assoupi sans remarquer l'aurore. Mais lorsqu'il releva ses regards abattus, le soleil était tricolore.